social media and electronic media, Donga TV songno, Daily Koktung, tai bibhinno press media rokno. Karon khe chwng thangnai 12 tarikh o norok nukha na, bibhinno news channel rogo bo rwkha, apni songbo rwkha na. Thangnai o chini oroni je dabi dawa rokno, main dabi o to political dabi ya, somajni dabi. Je dopha hoda hwnwi je chwng sinimung tongmani, o dopha hodani dabi. Main dabi tongmani chini oroni Latiasora bazar, Latiasora bazar no je tin nok je bazar tongmani abono building tangwi tola 100 saka 100 building construction wngnani, a bisingo latrine toilet bebak everything jahate wngnani. Ang mainly hwnkhe naio bazar, dui number road tongo oro chini oro Latiasora oro high secondary school twi khinai je lama thangmani obo joto bahai khe black top pitch wngnani wngthung, dui side o solar light chungnani wngthung. Oboni pore o Latiasora theke Bisramganj Jurpukur jora je lama thangmani chikon sora twi, obo je lama thangmani obono bo chwng pitch kaham khe jahate chikon sora rogo thang phailaisu, Bisramganj thang phailaisu, chini bo main lama omo, o lama wngkha Jompui, Champaknagar, Teliamura twi yango highway, Bisramganj, Sonamura, Kathalia, Donpur, o bai road sini obo. Yang twi kwbangma officer laio, kwbangma rajniti laio, kwbangma MLA laio, montri laio, kintu chini o dabi no, chini o lama no kebo khwnanai kwrwi, kebo nungnai bo kwrwi. Aboni bagwi no chini oro total 14 ta demand tongo. O demand no apni songno rinai. O demand ni bisingo tini phaikha DM no petition khaimani bai DM phaikha, DM ni tolani SDM, BDO, RD department, PWD department, electric department, oboni pore bo bibhinno tebo SDO bo phaikha, oboni pore bibhinno department phaikha. Khwnani bisingo no current ni samung rok tangjanai, ar construction je tongmani obo hwnkhe twrwk twrwk tangjanai. Oro PWD ni oko engineer bo gosikha, borok no lama immediately chwng chengwi risinai, o lama bwswk jora twi chengnai abo borok supainai, apni songbo nuknai. Aboni bagwino koinani muchungo tai kaisa mainly hwnkhe chini merudondo, bobisotni merudondo, tamoni merudondo hwnkha khe chini obo 1943 ni school, 1943 ni school buini deso hwnkha khe Tripura rajyoni hwnkha hwnkhe onyo jagao school wngmani pore o college poito wngwi thangkha. Raja Namalni school, o school se tabuk phano mungsa phano tin kichik sisi lala thepung musun da leta pata. Oboni bagwino apni songno koyo o school rokno jahate photo bui somajni bwskango phunuknani bagwi SDM, BDO tai DM bo naithangkha jahate obo khlainai hinwi sakha. Tai chwng school no naimani khe Bengali medium sini obo class 10 jora obono upgrade khaina, English medium khainani, class 12 jora khainani, tai dui side o hostel khainani, boys hostel and girls hostel khainani. Jodi abo khaikha khe chini bazar hozar jodi develop wngkha hwnkhe chini oro kwbangma nok bara tongnai bo tongnai, hwnkhe aste aste chini borok develop wngnai. Develop wngmani bisingtwi khe tamo chini oro water resource tongo, water resource twi store khaimano agriculture rokni bagwi, farmer rokni bagwi. Aboni bagwino sluice gate kaisa nango. O sluice gate no tongkha hwnkhe twi kasuinai bibinno tabuk mai kheto mai rakha osani jora mai tango khorano mai rabaikha hwnkhe mai kheto haino kwran kwlai tongo. Twi rani dry wngwi thango, buini ayang tola o khe mwkhwtwng khaio buini dophani ayango. Chini oro khe bebak ramprai tongo. Aboni bagwino o twi naragwi nai chwng jate agriculture khaima phantok kainani, moso kainani, nini alu kainani, obo hai bibinno rokom cauliflower rok kainani, obo hai rok bibinno rokom ni bagwi. Chini teibo demand tongo oro community hall kaisa khainani, community hall minimum 1000 seat capacity meeting khaimanai jat chini parani kotogula somosya no twinai. Obono twinai meeting khainani moto 1000 seat capacity nangwi tongo. Oboni pore bo teibo nango rest house, community hall cum rest house sakha hwnkhe 200 capacity bororok, hachal hachalni bororok jodi phaikha khe chini oro kwbangma office adalot wngmani pore bo KVK bo oro office kaisa wngkha, belaino hambai rwo government no. Hwnkhe mohai KVK hai kwbangma jodi office wngkha hwnkhe chini oro community hall o thwi mano. Hachal hachalni bororok ba chini oro khela dula khlainai, hachalni khela dula khlainai phaikhe chini oro tongnani nok kwrwi, huk kwrwi, aboni bagwi borokno muthurna bagwi 200 capacity rest house nango, must be. Aboni pore bo bibinno jagao brick soling tongo chini, brick soling wngya tabukbo, tabukbo lama leta pata himwi ma tongo chwng. Hani lama himwi ma tongo, abo musukbo himo, swibo himo, punbo himo, abo ya. Lama se hamsukya, obo hai lama himwi ma tongkha chwng. Aboni bagwino immediately chini obo khairok nangthok, BDO saheb bo gosikha, oko bo gosikha, eto dini chwng nulo nugo, kintu chini thani o abo hai rok sok paina bagwi chwng tabuk naisinai, jate DM ni thani o kok soikha, montri ni thangwi bo sogwi sinai. Ko tamse kamo, tamse kamo ko road PWD ya. MBC road, MBC road yang Golaghati twi kaisa je Hirapur twi je lama thangmani, o lama no bo khlainani hwnwi nai MBC bai bo kok sana bai MBC portal bai Government of India no bo chwng rohornani bagwi abo chaitoknai, tei bwsa chaitogwi tongo, hwnkhe DM sahib bo saka abo chwng rohornai hwnwi nai. Aboni bagwi no o je mat, school mat, o mat no bo sport director ni thani chwng thaka, PI ni bagwi. Physical instructor, khela dula khlainani bagwi, swrwngna bagwi master khoroksa oro must be nango. Chorilam khe khoroktham tongo, oro khe masa phano kwrwi. 1943 ni school masa phano kwrwi tak PI. Aboni bagwi sport director sabo norok bono soman khainai, school mat no soman khainani bagwi ang kisu fund rwnai, 1-2 lokho taka rang rwnai. Abo soman khai rinai, khela dula ni bagwi joto material chwng rwnai. Aboni bagwi norok norok club nango, NGO nango, society. Hwnkhe chini oro NGO kwrwi, society bo kwrwi. Hwnkhe idaningo ang chwrairok bai kok salaikha, NGO kaisa, society kaisa khuluknani bagwi borok jotono ready tongo khuluknai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe chini oro kwbangma Tiprasarok chini bisingo kwnwi tisik laio. Norok abo DM o thangwi tamo yokhagwi rikha, abo tamo party, abo hai rok kok salaio. Jahate chini Tiprasa bai Tiprasa abo hai kok sa, colour party ni kok sayawi hamkrai Tiprasa ni hamkrai ni lama o phaithung, hamkrai ni lama o ang tongo. Jati dopha amtwi hai rok sitra kok saya kwrwi chwng bai baksa gwdal phaithung. Aswkno hambai, hwnkhe ta kaisa school ni je teacher rok kom wngwi tongkha, oboni bagwi education director no chithi rwnai immediately, 1 week ni bisingo education director no chithi rwthani jotono phaibai thung. Dara, hambai. Sinimung khe?